Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-id-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem tasa, ssarameɣ d la recette ara wen-id-ɛeǧben, qqimet-d yid-i. Semḥewt-iyi acḥal ayagi ɣabeɣ fell-awen, d ccɣel i yi-ṭṭfen, ssmaḥ kan i yelhan. Ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d lmeqli, xedmeɣ-as zzit. Dagi ad ɛeddiɣ ad qluɣ tasa-agi, gezmeɣ-tt irkel akk akken d imerṣunen imecṭuḥen. Voilà, les petits morceaux. Dagini ad teqluɣ ciṭuḥ, ad tt-neǧǧ ad teqlu. Dagi, en attendant, gezmeɣ-d akken i tibṣelt, ad tgezmem akkagi d tarqaqt akken i tettwalim, i wakken ur tettɛeṭṭil ara ad teww, ad tt-tgezmem d tarqaqt, akkagi s teɣzi. Ad iɣni lebṣel-nni ad t-ǧǧeɣ ad yeqlu akked tasa-nni. Hatay, ad teǧǧemt, ad s-tḥekmemt i lgaz, ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel, i en même temps tasa-nni ad tettewway. Dagi rapiɣ-as snat ṭumaṭicin. Dagi ad s-nernu les épices, ifelfel aberkan, lmelḥ akked d lkemmun, ifelfel azeggaɣ. Voilà, le cumin, du sel, du poivre noir et paprika comme épices. Dagi ad teǧǧemt ad yeqlu s leɛqel, s leɛqel, ḥekmemt-as i lgaz i wakken ur ḥerqen ara les épices-nni. Dagi ad s-nernu ticcert, dagi ṭṭfeɣ-d rebɛa tfednin i ticcert. Ticcert ad ternumt à la fin, i wakken ad d-teqqim le goût-nni n ticcert, yernu wakken ur tettciḍ ara. Hatay dagi mi yewwa kullec, cewweɣ-d ciṭuḥ les frites. Hatay dagini ad s-tt-rnuɣ, ad tt-ǧǧeɣ akkenni ad tsew i la sauce-nni. Ad s-rnuɣ sufella lmeɛdnus, neɣ ad s-ternumt lkesbar, acu i tḥemmlemt. Hatay ad tt-ǧǧeɣ kan akka ciṭiṭuḥ, dayen ad sexsiɣ, le plat-nneɣ atan yewjed-d. Hatay ḥda yetteffeɣ-d, Allah ibarek, yetteffeɣ-d d aẓidan, yernu tasa-nni ur tekkaw ara. Ssarameɣ d la recette ara tjerrbem i lɛid-agi-nni, ncallah ad ken-id-yettaf bxir wa ɛla xir. Ad ken-id-smektiɣ win ur abonné ara la chaîne, ad yabonné, ad ipartager mes vidéos, un commentaire amelḥan, akka am kunwi, akken i wen-qqareɣ kul brid, aḥuddu, aḥunnu fell-awen, xmus fell-awen. Ncallah ad ken-id-isferḥ Rebbi, akken i d-tessefraḥem kul brid s les commentaires-nwen. Akken i wen-id-nniɣ le début-nni n la vidéo, semḥewt-iyi, ɣabeɣ fell-awen, acḥal ayagi-nni ur d-postiɣ ara la recette. Nniɣ-awen-id d ccɣel i yi-ṭṭfen. Ha-tt-an la recette-nneɣ akken i d-teffeɣ, nniɣ-d teffeɣ-d bninet. Ma d nekkini, ad wen-id-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqim yid-i armi d taggara la vidéo, s tezmert-nwen.